Buenas, buenas, ¿cómo están? Hoy les voy a contar este cuento que se llama Un bosque de palabras semilla. ¿Cómo surgieron las palabras? Este cuento está escrito por mí y está inspirado en el cuento Palabras Semillas de Maguela de Marco y Caru Rossi. Bueno, espero que les guste. Cuenta la leyenda que hace miles de quichicientos años, cuando las personas vivían en cavernas, apenas habían descubierto el fuego y se comunicaban solo con gestos y algunos sonidos. Ah, shh. Era lo único que se escuchaba. No existían las palabras, tampoco las letras como las de este cuento. Ahí un grupo de amigos y amigas que estaban aburridos y aburridas encontraron entre las plantas un fruto extraño. No se parecía en nada a lo que habían visto. ¿Cómo te imaginas ese fruto? ¿Querés dibujarlo? Puedes ponerle pausa a este video y ahora seguimos. Al abrirlo, probaron su pulpa. Era dulce y jugosa, la más deliciosa que habían probado. Y ahí pudieron empezar a hablar, aunque les faltaban palabras para descubrir lo mucho que sentían. Dentro del fruto había muchas semillitas de distintos colores. Este grupo de amigos plantó las semillitas separadas, haciendo un huequito en la tierra, y esa noche llovió mucho, mucho, muchísimo. Al día siguiente, cuando el sol asomó por el pasto, un brotecito rompió la tierra y creció como si un imán del cielo lo tirara hacia arriba. Para después de almorzar ya era una planta grandecita y al día siguiente ya era un árbol. Había crecido como un cono. Su punta señalaba hacia el sol, en lo alto del cielo. Sus frutos eran rojos y redondos, dulces como manzanas y muy brillantes. Cuando comieron esos frutos pudieron decir la palabra amor. Con esa palabra describían todo lo hermoso y bueno que les sucedía. Pronto, luego de 7 días de radiante sol y noches de intensa lluvia, tuvieron un bosque de hermosos árboles, todos distintos, pero con frutas de color rojo. ¿Cómo te imaginas ese bosque? ¿Podés pintarlo y dibujarte a vos en ese lugar? Pausa el video y haz ese dibujo. Un árbol redondo, uno escalonado que también terminaba en punta, uno muy grande con hojas que parecían manos, y con cada fruto que comían aprendían una nueva palabra. Estas semillitas mágicas trajeron ternura, paz, crecer, imaginar, alegría, compartir, jugar, ayudar, libertad, amistad, y muchas más palabras nacidas desde el amor. Pero se dieron cuenta de que también necesitaban palabras para describir aquello que no les gustaba, que no les llenaba el corazón, sino al contrario. Recorriendo el bosque encontraron un arbusto con espinas. Tenía frutos chiquititos y picantes como pimienta, y adentro semillas duras y amargas. Al plantar sus semillas, con la ayuda de la luz del sol y la lluvia, pudieron decir palabras como odio, miedo, resentimiento, culpa y duda. Esas palabras eran peligrosas ya que su fruto no era rico, pero podía ser muy fácil de comer, tanto que a veces se olvidaban de comer los frutos dulces de las palabras del amor, y solo se decían palabras amargas y picantes que les daban dolor de panza. Pronto entendieron que para vivir en armonía y equilibrio debían elegir las palabras del amor. Las palabras amargas debían ser muy medidas para no sentirse mal. ¿Qué palabras elegiste hoy? ¿Podés escribirlas o dibujarlas? Acá te dejo las posturas de yoga de este cuento. Podés sacarle captura y después ir interpretándolas a medida que lo vas escuchando. Espero que te haya gustado. Algunas ideas de cómo poder escuchar este cuento y seguir interpretándolo. Una persona puede leerlo y las demás van representando las posturas del cuento. Se lee todo el cuento primero y luego van nombrando las posturas e interpretando, puede ser de memoria o leyendo. Se escucha una versión grabada, como esta del cuento, mientras se las representa teatralmente. Están permitidos los disfraces y los títeres.
Se ponen tarjetas de yoga y a medida que se lee van observando las posturas diciendo su nombre. ¿Qué otra forma se te ocurre para interpretar este cuento con posturas de yoga? Bueno, espero que te haya gustado. Este cuento lo armé en base a un proyecto institucional de la Escuela del Jardín Dulce de Leche, en el que fueron eligiendo cada sala las palabras y las pusimos todas juntas en este cuento. Para más cuentos, puedes ir a mi canal y suscribirte.